Nenerete abantu bari no borema UDPK Gusii United Disabled Persons of Kenya nigo kyaberige korwa maegerio gochiase abarayi babantu bari no borema aseritwe rero Okwana imeye kaunti ya Kisii aseritwe rero kyombe kinigo gyate birebune nchiranero abayibuli babantu gwesokya anasere bwata bana bari no borema kone kibunanko esoki bari nako bayira chiskuru nigo chinga kiche kyombe kikyose kyombe kikyaganira serikali ye kaunti ya Kisii kone kibunanko bwatiranira sobwamo na gusira abantu bari no borema aneko nyarako bama bagaje obokoreri anogo chiasaba minyibe kaunti ya Kisii nigo bateruna ebyombe au byachakiwe ebyo birakonye abantu bari no borema muri keito dipo nasanya nekirana sayo nagotwarganira roboti uru Kyombe kiria giteneta abantu bamenyete no borema kia United Disabled Persons of Kenya UDPK nigo kiarigania omusangerekano bwokurwa amaigerio chinchera cyokulinda anena abana bali boiboire no borema imeye county ya Kisii. Yene seminar yabete sponsored na UDPK ama ene nigo yabere eyengenchene na sama imaito na kuba mono bunantu abana bali chikia giver ose bali bakurenda abana ose na abantu bali bonse babwate uremafu. Abantu bamenyete no borema mbari goikerwa naende yagerire abantu bayikere mbaka bagutware birengerere by'ubuita bakorawa no mwemsio mochore Damas Nyanchoka nigatebanga baigurekerero kyabo ekibago chikorana guchiase serikali elio abana bali bayiboire no borema banyare kuiro chiskuru naboigo abalimu babwato bomanyi banyare kulikwa elio gokonya abana bwe. We need a lot of awareness. Ebwenete gokorguchi ase chifamily ne chinkana ase chikanisa ekene no kurangirwo konene gwachire na kero monta ire chukumu amasomo gara ya mana kiagera education is equalizer amasomo yana rara retu muntu orekerema no yore boronge tarorekana no barema bwaye erindo rionde nerekera kuro masakarae no yondo teba nere nakoreteki nasomete igo teba buna bari mu barikwe abana baba iruchi skuru kwanyora mu mwari mu orororo tari trend. So it is a challenge to our Kisii county government ina kubachikorigereri na abari mu aba bakoba ECD bakorero no in service trainings cyokomanya kwando abana ba with different disabilities twanyorire mbaro basomete no nyene kero twarenga somo kutano oyo nigo bato tparwete biruru byabona mbari kurigereriwa no ene kero babwata masakarabo no mbari beyanchenire bachire skuru gokwana no monogeri bw'abantu bamenyete no barema imeye county ya Kisii El Kintabo ni gairera okonengeto kwabo asogotabekwa asemerobere ya serikali elibanyare gutwara omonogeri obo ama tina mangaro segesongo tokuruka gaps mnabono kero togoja employment akonyara abantu baito batigire isiko mbari kwae gumeremo nabono mbarika Kisii county government monto tayo bwato barema furoro boigo ni gakwanira gati ya makongwari bagwetera buna abantu bamenyete no barema ekero bakwerikia kora assessment ya KTRH ogero egwe card na National Council koroko bwato barema akonyara abantu baito bali batari korora na ende batari kuigwa ngosabu bali chibesa elfo yemo ngamanya ko korerwa assessment chinga kyecho abaiboli babwata abana bayiboire no barema ngo banyare wesokya na gusegetana ile banyare wancherana na korokyo wanchani gochia sabana babo no mwiburi mbwato mwana autistic or 9 years because abaiboli bali bonse mbwata abana bari autistic sigente tangani ngo batebi muba accept namba ibere mubanje namba isato mubaire therapy oyo konyara kwande skuru iro mwana yo skuru bose moire therapy timo baso kwa mo because those are flowers in the house kumuro oletire mwa muise ko ale malete buo ta kumuanga ta kukura manyanga no gosese ni gwagwatire nka yao mwanze muise ko imunale igo molele munale igo mokonya sasa likunyara ini gasi okolenya sa mwenyene and you be blessed for sure kwanyora ngambari ko basibi mbari ko barenda inko basawa uri bonspi soki abana bayino nanda kirota tukumana cyumano lyakorendu boli ebyo mbembiro byakire bakankari biwatokonya byatwa kisemi alafu byatwa amangana twenda kurenda abana bari to muri abantu abari mafundu wenda tutugutu kurwa sejami community ekichikanisa na serikali ndo wenda toko ba isolated kusogo tukutwara kutwa ninkoro kulipotelia egetasene kia Ndizi TV kurwa se county ya Kisii elietalia Ndipon asanya